Tangan yang belum, jangan kasih bohong saya. Tahu tuh. Oke, turun. Oke, begini, hari ini kita buat satu activity macam kemarin, tapi menyelam sambil minum air. Peribahasa apa itu menyelam sambil minum air? Kamu menyelam, kamu berapa benda yang kamu boleh buat? Satu, kamu tangkap ikan. Dua, kasih masuk. Lepas tuh kalau haus minum air di dalam. Maksudnya buat kerja dua kerja dalam satu masa supaya tidak kerugian. Bayangkan kamu menyelam di air, lepas tuh sambil kamu kehausan menyelam, kamu dapat lagi tangkap ikan, dapat lagi minum air. Itulah maksudnya peribahasa tuh. Macam si Aznil kan, dia tanam, dengar dulu Tira. Si Aznil dia tanam getah kan, 10 ekar getah dia tanam, Jailo. Untung ke Aznil. Tunggu dulu, dengar dulu cerita saya. Ini saya ambil contoh lah, Aznil dia tanam getah 10 ekar. Nanti sudah besar tuh getah, dia untung kah tidak? Untung. Tapi takkan dia berapa tahun mau tunggu? 10 tahun kan? Takkan 10 tahun dia bisa tunggu getah 10 ekar dia membesar kan? Mesti dia buat sesuatu sementara menunggu getah dia besar. Mungkin dia bekerja kah, dia menanam tanaman lain seperti sayur, pisang kan? Kalau dia diam, saya tunggu getah dia, rugi kah tidak? Nah, beginilah maksud saya nih, menyelam sambil minum air. Jadi untuk nih activity dia ialah bila pemeriksaan mulai bila? Jumat kan? Sains bila? Mana sudah tercabut? Lupa bicara. Memang begini kan ini tercabut-cabut nih. Sebenarnya buku tidak lengkap. Pinjam Selina. Masuk. Coba. Selina kemarin di mana? Sakit. Udah pergi hospital. Oke, apa? Ini pun tidak lengkap. Banyak yang tercabut nih. Kenapa dari 54 terus 105 nih? Ini pun tidak lengkap. Banyak yang tercabut. Sudah lengkap sudah buku kau Selina. Oke. Buka muka surat 90. Buka surat 90. Keluarkan buku latihan. Buat latihan 1. Mau banyak kan mau sedikit-sedikit dulu? 1 dan 2 dulu untuk hari ini. Latihan 1 dan 2 dahulu. Yang lain tuh nanti. Boleh? Selina. Itu boleh tumpang-tumpang kawan lah. 1 dan 2. Jadi sementara kamu buat tuh latihan kan? Kita buat lagi satu activity yang lain meneruskan yang kemarin. Jadi untuk tidak membuang masa saya jemput Tira dahulu ke depan. Kamu pun boleh dengar-dengar, boleh tulis-tulis. Nah, Tira dulu baru nih. Kita begini nih kali begini. Nah, Tira datang depan dan cakaplah sesuatu yang kemarin. Ya, kemarin. Tajuk kamu apa tuh? Kepentingan imunisasi. Nah, itulah. Kamu cakap pasal imunisasi. Tapi yang lain tuh kita buat activity menyelam sambil minum air kan. Jadi
Yang sudah tuh buat latihan muka suara berapa tadi tuh? 1 dan 2. Nah, Yasmin sambil juga dengar sambil kau buat. Kalau dia macam si Ajnil, kalau dia saya tunggu gata dia membesar, rugilah mesti dia tanam sesuatu. Oke, teruskan kira saya akan mendengar. 안녕하세요. 안녕하세요. Nah, Selamat petang. Saya mau kongsi satu tajuk yaitu kepentingan imunisasi. Imunisasi merupakan suatu usaha. Ada cigo nanti cigo. cakap saja nanti saya tambah-tambah. Yang susah. Cigo. Cakap saja nanti selebihnya saya tambah. Satu usaha yang macam mana? Teruskan. Satu usaha untuk memberikan daya tahan secara aktif kepada bayi, kanak-kanak, ataupun orang dewasa terhadap penyakit tertentu lah. Contohnya vaksin COVID. Ya, contohnya vaksin corona. Ada sudahkah di sini yang kena vaksin tuh? Sudah itu saja. Oke, duduk. Kayak imunisasi ini maksudnya kena suntik di badan kita supaya kita punya badan akan lebih kuat menghadapi sebarang serangan penyakit. Nah, itu maksudnya imunisasi. Contohnya si Kalrika dia kena penyakit TB kan. Jadi apa obat TB itu? Dia kena suntik sesuatu, vaksin supaya nanti sudah sembuh dan selepas itu dia tidak akan kena lagi TB. Kuman TB masuk tidak apa-apa dia punya badan. Sudah kuat, sudah ada imunisasi. Pertahanan dia sudah kuat. Macam juga yang vaksin COVID tuh. Bila kena suntik di badan kita, kalau ada COVID pun menyerang, kita tidak apa-apa sudah. Kuat sudah kita punya badan. Nah, macam tuh. Dia fungsi utama fungsi utama imunisasi ini adalah menguatkan lagi antibodi yang sedia ada. Apa antibodi badan yang sedia ada? Bukan lebo pinggang, itu organ. Organ tuh. Antibodi adalah sel darah putih. Antibodi maksudnya Tira, askar badan kita. Boleh? Posati. Fetri. Kita buat activity menyelam sambil minum air. Yang lain tuh teruskan buat kerja. Oke, teruskan. Buat muka suara 1 dan 2. Nanti saya tambah, Fitri. Cakap saya sedikit, saya boleh tambah. Si Tira boleh sudah buat latihan 1 dan 2. Menguatkan sistem keimunan, mendapat rehat dan tidur yang cukup, dan melakukan Senaman. Apa? Ya, tajuk kamu macam mana mau kasih kuat itu antibodi kan? Iya, cikgu, tapi Oke, itu saya paham di situ. Macam mana mau kasih kuat ya? Yang pertama kau cakap karena ada tidur yang cukup dan rehat yang cukup supaya badan pun semakin kuat untuk melawan sebarang jenis penyakit. Apa yang kedua tuh? melakukan pemeriksaan secara berkala. Nah, sekali-sekala karena jumpa dokter lah. Pemeriksaan ambil darah 6 bulan sekali biasanya ambil darah. Dokter akan uji darah kamu di makmal. Tengok Santi punya buah pinggang bagus, jantung bagus,
Dia punya organ-organ paru-paru bagus, hati dia tidak berapa bagus, selalu marah-marah. Itu contoh pemeriksaan dokter lah. Ada lagi? Kalau Rika? Datang depan Kal Rika, cakap sedikit, oke sudah tuh. Nanti saya tambah.